Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Hejka. Dzisiaj nasz ostatni dzień w Ao Nang, a więc stwierdziliśmy, że czas również na ostatnią wycieczkę. Dzisiaj zabieramy Was na Hong Island. Jest to inny Hong Island niż pokazywaliśmy Wam, jak byliśmy na Phuket. Zobaczycie, czym się różni. Na razie zupełnie dla odmiany czekamy na busika. Busik miał być o 8:30, jest 9:30. Siedzimy i w takich oto warunkach przyrody podziwiamy piękne morze. Musimy przyznać, że nasz nowy hotel naprawdę zdaje egzamin. Nie dość, że się bardzo wygodnie spało na super łóżku, to jeszcze jest naprawdę fajny również na zewnątrz. Tam w oddali widzicie basen ze zjeżdżalnią. Zjeżdżalnia bardzo szybka, jakby się spytał. A tutaj Gabriela chilluje sobie w takim gnieździe. No i cóż, mamy nadzieję, że uda nam się trafić na prom. Jesteśmy już w naszym ulubionym miejscu, czyli na przystani. Zaczekinowaliśmy się. Dzisiaj dostaliśmy opaski zielone. No i czekamy na naszego longtail boat. Mamy naszego pana kapitana. Idziemy do łodzi całkiem sprawnie. I zaraz będziemy się już rozgaszczać na longtail boacie. Port wygląda całkiem ładnie. Dużo wody dzisiaj. Tam stoją speedboaty, a my czekamy teraz na longtail boat. Jest i nasza łódź. Zaraz się pakujemy. Wybieramy fajne miejsca. Wybraliśmy sobie miejsca na początku, żeby szybciej wychodzić z łódeczki. Taki mamy widok z okna. No i zaraz będziemy odpływać. Dzisiaj płyniemy na Hong Island, ale również na inne wysepki i to jest podobno jedna z najfajniejszych wycieczek, najpiękniejsze wyspy, więc zostańcie z nami i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W takich okolicznościach przyrody zaczynamy snorkowanie. Zobaczymy, czy można tu coś fajnego zobaczyć. Padam! Pływamy do laguny Honga i zobaczymy, czy przypomina Maya Bay. Woda ma naprawdę taki turkusowy kolor. Nie jest dziś przeźroczysta, pewnie dlatego, że bardzo dużo jest tutaj łódek. Są ludzie, którzy się kąpią, ale sama lagunka naprawdę przepiękna. Pływamy przez tą malutką cieśninę. Naprawdę wygląda to ślicznie. Witamy z wysepki Lao Lading. Jest to jedna z najpiękniejszych wysp, które można tutaj zobaczyć. Ona jest malutka i słynie z tego, że robi się zdjęcia takiej fajnej lagunki, którą zaraz Wam pokażemy. A mnie się już ona podoba od początku, bo zobaczyliśmy już na wstępie tukana. A tak wygląda to w rzeczywistości. Gdyby nie ci wszyscy ludzie, to byłoby tu naprawdę pięknie. Jako że można się tu kąpać, to woda, trzeba przyznać, bardzo ładna. No ale niestety ciężko zrobić to takie bajkowe zdjęcie. Powinni zrobić tutaj według mnie tak jak na Maya Bay, czyli zabronić wpływać łódką i kąpać się i po prostu przyjeżdżać tutaj na zdjęcia. Niestety tak często wyglądają te bajeczne miejsca, które człowiek sobie zaplanował w Tajlandii. No i co zrobić? No, niby huśtawka jest, ale jak zrobić zdjęcie, jak zaraz obok się rozkładają ludzie i wszędzie przed Wami, za Wami, obok Was jeszcze więcej ludzi. Niestety ludzi zdecydowanie za dużo, żeby było tutaj bajkowo, ale my też tu przyjechaliśmy, więc nie ma co narzekać. My na tej wysepce mamy 50 minut, także pochillujemy, porobimy zdjęcia, poszukamy jeszcze więcej tukanów
Nie wiem, może ich się przekąpiemy i będziemy lecieć dalej. No, my lecimy po szybki lunchik. Zaraz nie będziemy głodni. Na lunchik standardowo ryżyk, standardowo ogórek, standardowo kluseczki i standardowy kurczak. Pokręcili i znaleźli jakoś tam miejsce, gdzie w miarę nie ma ludzi. Także pamiętajcie, póki się nie poddajesz, jesteś zwycięzcą, jak to mówią. Więc warto to robić, szczególnie w Tajlandii w sezonie. Ale tak finalnie naprawdę fajne miejsce. On jest malutkie, zjedliśmy tutaj lunchik, odpoczęliśmy chwilę, no i teraz pójdziemy jeszcze się szybko przekąpać. To jest miejsce, dla którego głównie pojechaliśmy na tą wycieczkę. Czy zawiodło Cię? Czy nie? Znaczy ja na pewno spodziewałem się czegoś więcej, no bo wiadomo, że jak widzicie zdjęcia w internecie, no to one są takie magiczne, ale to rzeczywiście tak wygląda, no i jakby trzeba to zaakceptować. Patrz, jaka krystalicznie czysta woda. Widać, jak rybki pływają. Tutaj jest dużo. Jak to się mówi po góralsku, odeszliśmy kapeckę od brzegu i już jest w miarę głęboko, także już mi sięga do biustu. Także to jest też bardzo fajne, że nie trzeba nigdzie daleko wychodzić, tylko jest chłodna, fajna, przyjemna i o pięknym kolorze woda. Dotarliśmy do końca tej plaży. Idziemy teraz zobaczyć, co jest za tymi skałami. I czy tam jest głęboko. Tutaj widzę, że są skały, więc ciekawe, czy przejdę z telefona. Tutaj dużo ludzi też snurkuje i ogląda, co jest pod wodą, natomiast my nasz sprzęt do snurkowania zostawiliśmy na łódce, ale rybki i tak stąd widać, jak pływają. Taka jest przejrzysta woda. I nie wiem, czy widzicie, tutaj jest meduza, na którą właśnie nastąpiłam. Ale powiem wam, że się przestraszyłam, jak nadepnęłam na takie coś oślizgłego w wodzie. W ogóle się nie spodziewałam. Woda ma naprawdę oszałamiający kolor. Naprawdę nam się podoba. Nie wiem, ile razy ja to powiem, ale w Tajlandii jest po prostu super. Wiem, że w każdym filmiku to powtarzamy. Piękny kolor wody, piękne plaże i tak dalej, no ale to są naprawdę piękne miejsca. Patrzcie, jakie piękne te skałki. Naprawdę ślicznie tu jest. I tu pływają te płaskie rybki. Dobra, zbieramy się. Zostały 4 minuty do odjazdu naszej łódki, a my ciągle jeszcze w wodzie. Natomiast ja idę i próbuję nie wejść w tą meduzę co wcześniej. Ogólnie jak na początku myślałam, że no trochę przereklamowane to miejsce, to jak tutaj trochę pobyliśmy, popływaliśmy w tej wodzie, to naprawdę tu jest fajnie i przyjemnie i super, że mieliśmy tutaj aż tyle czasu. No a teraz zbieramy się i płyniemy dalej do kolejnego pięknego miejsca. I jej udało mi się nie wejść na meduzę. I bardzo podoba mi się ten znak. Uwaga na spadające kokosy. Znaczy, że jesteśmy w fajnym kraju. Życzymy sobie, żeby tylko takie mieć problemy i wam również tego życzymy. A teraz żegnamy się i jedziemy dalej. Dopłynęliśmy na wyspę Hong i tutaj na plaży spędzimy sobie 2 godzinki. Kochanie, zarządzam, że naszym pierwszym stopem na tej wyspie będzie viewpoint. Co ty na to? Zgadzam się. Nie wiem, jak ja wyjdę po tych schodach do góry po ostatniej naszej wizycie i 1260 stopni, które pokonaliśmy, a nawet więcej, ale może damy radę. Tak wygląda wyspa. Jesteśmy tutaj, a musimy przejść tutaj na viewpoint. Pan przewodnik polecał nam również, żeby wypożyczyć kajak. Wyspę można opłynąć, a przynajmniej dopłynąć do jakiejś pięknej laguny, ale my tam z kajakami no, nie za bardzo. Jak byliśmy ostatnio na Hong Island, na innej Hong Island, jak byliśmy na wyspy Jamesa Bonda, to tam pływaliśmy kajakami. Było miło. To jest ta laguna, którą odwiedzaliśmy rano, więc
nie do końca czujemy potrzebę, żeby jeszcze raz tam płynąć. Wolimy sobie zaliczyć viewpoint. Oj, tutaj już doszliśmy do tej pięknej plaży, gdzie można snurkować i pływać i podziwiać kolor wody. Jest naprawdę pięknie. My się jednak nie zatrzymujemy przy tej pięknej turkusowej wodzie, tylko pędzimy dalej, żeby zobaczyć tą wyspę z góry. I rozpoczynamy naszą wędrówkę schodami. Podobno jest tam 360 stopni viewpoint. I dla naszego bezpieczeństwa powinniśmy iść w butach. Dobra, dotarliśmy na pierwsze półpięterko. Tak wygląda. Jeszcze dużo schodów przed nami, ale damy radę. Natomiast tutaj można się dowiedzieć o florze i faunie. Są tutaj też tukany, więc będziemy ich wypatrywać. Patrzcie, co nas czeka. Niekończące się schody do góry. To wejście naprawdę nie jest najłatwiejsze. Dlatego tutaj wszędzie są też wypisane numery alarmowe. Są też przyciski. Tam jak byliśmy na tym podejściu, to był przycisk, który można było nacisnąć i wezwać pomoc. Patrzcie, jakie tu widoki się zaczynają pojawiać. I nie, wcale nie chciałam wam tego pokazać, tylko dlatego, że się zasapałam. Piękna Zatoka Pangna. Te wysepki naprawdę są urocze. Czyżbym słyszała tutaj drona gdzieś? A tu park narodowy, nie wolno. Jest naprawdę pięknie, a to jeszcze nie jest sam szczyt, więc wspinamy się dalej dzielnie po schodach. A jeśli nie widzieliście naszego odcinka, gdzie wspinamy się po 1260 schodach, żeby wejść do świątyni buddyjskiej na skalę, to zapraszamy. Tutaj mamy jeszcze jeden viewpointik po drodze. Zobaczmy, jak wygląda. No pięknie widać wszystko w oddali. Jesteśmy na kolejnym viewpoincie. Widok naprawdę niesamowity. Widać już przepięknie Morze Andamańskie i te wyspy dookoła. Spoko. Widoki są naprawdę piękne, ale już mamy niedaleko. Patrzcie, tam już widać koniec naszej trasy. Przynajmniej taką mamy nadzieję. To jest koniec naszej trasy, ja się tego trzymam. Natomiast chciałam dodać, że to morze, które tu widzicie, to chyba wszyscy wiedzą, ale tutaj nas dokształcają, że to jest Morze Andamańskie i to jest część Oceanu Indyjskiego. Niech to drzewo was nie zmyli, ała, nie zmieściłam się. To nasze ostatnie schody na tej trasie, to znaczy w górę. Już jesteśmy. No dobra, jesteśmy na szczycie. Stamtąd przyszliśmy. Tam widzicie ten kawałek niebieskiego, takiego pontonowego mostu. I normalnie chwila, moment, jesteśmy już tak wysoko. No i chyba najładniejszy widok z tej platformy, czyli te wysepki, które widzieliśmy już wcześniej troszkę niżej. Naprawdę Morze Andamańskie jest przepiękne. No i mamy oficjalne potwierdzenie. Hong Island Viewpoint zaliczony. Jest sporo ludzi, ale takiego strasznego tłoku nie ma, bo jednak na trasie ludzie się troszeczkę rozbijają. Powiemy tak, nam się viewpoint mega podoba. Zdecydowanie. Wejście tutaj na pewno jest mustem, co nie zmienia faktu, że znowu przypomniałem sobie, jak to jest się spocić w Tajlandii. Mi się najbardziej podoba to, że widać Morze Andamańskie, że widać drugą stronę i widać też wyspę Honga, na której jesteśmy. Tutaj z tyłu widzicie tą plażę, z której przyszliśmy, także naprawdę to jest takie prawdziwe 360 i wszędzie można zobaczyć bardzo fajne widoczki. A teraz jedyne, na co liczymy, to na to, że zejście będzie łatwiejsze niż wejście, ale że idziemy w klapkach, no to może być to lekkie wyzwanie. No, schodzimy i schodzimy. Na razie nie jest źle, chociaż jeżeli myślicie, że schodzenie jest naprawdę dużo łatwiejsze od wchodzenia, to możecie się pomylić. Schody się robią coraz dłuższe. Dobrze, że idziemy w dół. Tutaj ulubiony kawałek schodów.
naprawdę srogo w dół. Ja powiem tak, bardzo dużo ludzi się mnie pytało, czy mają zawracać, czy jeszcze daleko. Warto tam wejść, to naprawdę nie jest bardzo, bardzo wysoko. Można zobaczyć super widoki. Już na pewno nie zawracajcie, jak czujecie, że jesteście za połową, no bo to już szkoda waszej energii. A my idziemy na plażę. Ale było niesamowicie i naprawdę, naprawdę wszystkim polecam. Dotarliśmy z powrotem na dół, zajęło nam to trochę więcej niż pół godzinki. W dwie strony, naprawdę nie ma co się bać. Trochę się spocicie, ale z drugiej strony, jakbyście byli tu na plaży, to też byście się spocili, bo jest 36 stopni, 90% humidu. Także my mega polecamy, super foteczki można zrobić, a teraz idziemy odpocząć. Plaża tutaj jest naprawdę spektakularna, woda krystalicznie czysta, także nic, tylko leżeć się kąpać. Ale jak zobaczycie sobie taki ciekawy fenomen, ta plaża jest pusta. A wiecie czemu? Bo wszyscy chowają się w cieniu i nie ma co się dziwić. Jest naprawdę bardzo, bardzo gorąco. My też postaramy się jakieś miejsce w cieniu znaleźć na nasze rzeczy i lecimy do wody. Posnurkowaliśmy sobie trochę tutaj. Tutaj generalnie rafa jest ładniejsza niż tam, gdzie nas opuścili na snurkowanie. Natomiast jest bardzo dużo jeżowców i ta rafa jest też płytko, więc widać rybki, ukwiał i tak dalej. Te wszystkie takie muszelki, co się, wiecie, otwierają, zamykają. Także jest super. I widzieliśmy takiego grubośnego Nemo z tatusiem, błazenki. Także polecamy tą miejscówkę zdecydowanie. Niestety przyszedł odpływ, no i zaczęli nas wszystkich wyganiać z wody. Natomiast fajne jest to, że jak robią ogłoszenia, to robią to po tajsku, angielsku, chińsku, rosyjsku. I nie wiem, czy był jeszcze jakiś język? Nie. Okej, no ale to i tak jest dużo języków. I tam ci panowie na kajaczkach wyganiają wszystkich z wody. Pan na desce, nie na kajaku, przepraszam. No ale wygonili wszystkich, zasnurkowali, przerzedziło się towarzystwo w wodzie. My powoli żegnamy się z tą wyspą, żegnamy się z tą plażą i żegnamy się z tą wycieczką. To był ostatni punkt, który mieliśmy do zaliczenia. Także podsumowując, dzisiaj od rana było snorkowanie, później była laguna na Hong Island, później popłynęliśmy na Koh Landing, a koniec dnia spędziliśmy na Hong Island i tutaj zdobyliśmy też sobie viewpoint. Mi osobiście bardzo się ten dzień podobał. Gabi, jak tobie? Mnie również. Fajnie było, że tutaj mieliśmy więcej czasu, takie 2 godzinki na pochillowanie sobie troszkę na plaży. Można było robić co się chce, albo wypuścić sobie kajak i popływać, albo posnurkować, wyjść na viewpoint, obejść wyspę. Także jest co robić, naprawdę przyjemnie spędziliśmy ten czas. Tak, my chcemy powiedzieć, że to poranne snorkowanie było raczej takie słabe, ale to też wiązało się z tym, że były meduzy, bo w sumie były bardzo fajne rybki. Tutaj te rafy koralowe raczej są takie ubogie i w ogóle tu na Hong Island całkiem fajnie wyglądało snorkowanie, dopóki nie odpłynęła woda, no i nam zabronili. Ale tak ogólnie naprawdę bardzo, bardzo na plus. Czy to jest fajniejsza wycieczka niż For Island? Nie wiem. Muszę się zastanowić, ona na pewno jest inna, także warto zaliczyć obie. Zdecydowanie warte polecenia, a my mamy nadzieję, że Wam się również podobało tak samo jak nam. Jeśli tak, dajcie nam łapkę w górę, możecie zostawić jakiś komentarz, będzie nam bardzo miło. Za wycieczkę na Hong Island zapłaciliśmy 900 plus 300 za National Park Fee od osoby. Czy to dużo? Nam się wydaje, jak za taki dzień nie za bardzo. Jest to dużo mniej niż za wycieczkę na Pipi. Tak, dużo mniej niż za wycieczkę na Pipi, ale więcej i to całkiem sporo niż na za wycieczkę na 4 wyspy. No ale to też jest kwestia negocjacji. Po prostu wtedy kupowaliśmy wycieczki razem, więc na 4 wyspy zapłaciliśmy 700 plus opłata za Park Narodowy. Tutaj płaciliśmy 900 plus opłatę za Park Narodowy. Tutaj jest taki styl życia, zawsze panowie mają fajkę w budzi. Powrót łódką trwał około godzinę. Mieliśmy zbiórkę o 15, jest 16:10, jesteśmy na miejscu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Nic. Hong Island jest fajny, czujemy nostalgię, prawda?
przystonek, że to nasza ostatnia wycieczka na Krabi i jutro już wylatujemy. A po zachodzie słońca postanowiliśmy, że pokażemy Wam, jak wygląda nocne życie w Tajlandii, więc zabieramy Was na nocny market. Zapraszamy. Będzie pyszne jedzonko i dużo kolorowych rzeczy. Już od wejścia witają nas występy na scenie. Tam jakaś pani przebrana tańczy. Można tu znaleźć wszystko, tak zwane smarmydło i powidło. No ale jest to dobre miejsce do kupienia pamiątek. Jest to na pewno też popularne miejsce i jest otwarte codziennie. Na tym markecie zjedzie wszystko, ale ten charakterystyczny dźwięk to dźwięk takich tradycyjnych tajskich lodów. Jeżeli chodzi o jedzenie, to możecie tutaj zjeść sobie jakieś takie pieczone ziemniaczki, możecie zjeść sobie oczywiście mięso, znajdziecie szaszłyki, jest bardzo dużo owoców, są też warzywa, także tutaj na pewno nudy nie będzie, codziennie można jeść coś innego. Oczywiście szejki, to jest coś, co tutaj zawsze się je, ale raczej pije. Wszędzie spring rolki, więcej mięska. To jest nasza ulubiona pani z syną przyrządza kukurydzkę. Ulubiony watermelon shake. Nie mogę mu się nigdy oprzeć. Tak się wybiera jedzenie, macie wszystko narysowane i możecie sobie tutaj sprawdzić, na co macie ochotę. Później pani się mówi numerek, a tam panie przygotowują posiłek. No a jak ktoś ma ochotę na stare, dobre żebra, to tutaj jak najbardziej można się zjeść. A tu przyznam się, że to nasza ulubiona pizza i dzisiaj też weźmiemy ją na wynos, bo wieczorem jesteśmy bardzo głodni. Tu więcej owoców, tutaj też owoce, tylko że morza. Można sobie tutaj też zjeść rybę na szaszłyku. Nigdy nie jadłam takiego łososia szaszłykowanego czy tuńczyka. Ciekawe. Są też takie słodycze sprzedawane po 20 batów za jedną sztukę. To zdecydowanie nie są nasze smaki. My to raczej wybieramy takie rzeczy jak lody czy naleśniki. A może takie suszono-ośmiorniczki. Dlaczego by nie? Pierwszą rzeczą, którą spróbujemy dzisiaj, będą meduzy. Tutaj Tajowie jedzą meduzy, więc jest tutaj stanowisko, gdzie sprzedają te meduzy na patyku, na szaszłyku, więc postaramy się zamówić i spróbować. Oprócz meduz sprzedają tutaj też zielony kawior, tak zwane sea grapes. I kawior kosztuje 60, a jeden taki szaszłyczek z meduzy 25. Nasz już się robi. Mam nadzieję, że będzie dobry. Mamy już, jest meduza. Oprócz samej meduzy dostaliśmy jakąś taką sałateczkę, troszkę zieleniny. No i pan tu polał jakimś takim zielonym sosem. Nie wiem, co to jest. I teraz uwaga, będziemy próbować. Ostre. Jest to takie chrupiące, trochę bez smaku jest ta meduza. Ten sos nadaje ostrości, natomiast jest to takie glutowate trochę. Można tutaj oczywiście też spróbować skorpionów i innych robaków, ale powiem wam tak, ja już to jadłam i nie zamierzam tego próbować ponownie. Smakuje to trochę jak takie bardzo, bardzo, bardzo solone chipsy. Nie jest takie zbyt dobre, najlepsze są te najgrubsze chyba. Jedną z rzeczy, którą musicie spróbować będąc w Tajlandii, jest mango sticky rice i właśnie będziemy zamawiać. To jest nasz pierwszy raz spróbując mango sticky rice
Tutaj jest kleisty ryż, mango i sos. Nie wiem jaki to jest sos, ale jest taki słodki bardzo. Najpierw spróbuję osobno składniki. Dobra. I ryż. Składniki osobno bardzo dobre. Zróbmy trochę pomieszania. Mango sticky rice. Ja myślałam, że to będzie ohydne, ale to jest naprawdę dobre, naprawdę. Niestety jedynym minusem tego night marketu, jaki znaleźliśmy, to jest to, że tutaj nigdy nie ma miejsc. Także często musimy sobie wziąć po prostu rzeczy take away i zjeść w domu, albo przejść sobie na plażę i tam sobie też jadamy. Natomiast tutaj jest polowanie zawsze na stolik. Przyszło nasze jedzenie. Kurczaczek, jak widzicie, jest. Niestety wszystko tu jest w plastiku, no ale co zrobić? No tak wygląda miejscowa, gdzie można jeść. Wcale nie jest duża, więc trzeba szukać miejsca. Tutaj, gdyby ktoś był zainteresowany, to targ jest otwarty od późnego popołudnia do 23, także przez całą noc tutaj nie pojecie, ale do tej 22, 23 wszystko jest otwarte. Później imprezy przenoszą się do lokali. No dobra, słuchajcie, będziemy powoli kończyć ten odcinek. Mamy nadzieję, że Aonang Wam się spodobało. Nam na pewno bardzo. Spędziliśmy tu naprawdę kilka solidnych dni. Byliśmy na wielu wycieczkach, byliśmy w każdej części miasteczka, byliśmy też na targach, mieliśmy okazję pojeść różne crazy rzeczy. No i zrobiliśmy też prawo jazdy. No i zrobiliśmy prawo jazdy, tak, to prawda. Jeżeli chodzi o odcinek z Aonang, mamy nadzieję, że też zaspokoił Waszą ciekawość, jak wygląda ten rejon. A my tymczasem będziemy się powoli żegnać. Dziękujemy Wam pięknie. Zostawcie lajka, dajcie suba. Komentarzem oczywiście też nie pogardzimy. A tymczasem lecimy dalej i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa.